Pathen in damna eipeuvin, tuni lha first round ho pan thei dinga eikoi u Pathen avel vel in thangvah uvin. Program ini kipat ding u ahitan, program aban ichal masang uvin, kipatna, ikipat theina diu na, taona eineipi diuvin, houbung secretary pu aman, ikipatna diuvin taona ihung neipi diuvin, ama kahin kou une. Kakipah uve Pakai, nangin khosung le vengsung houbung sung damna neipeuvin, khanglaite in tohgona nanei u, GYTS, tuni lha a dinga nakigonggal amun le aphat tah a dingthei a kaum tah jeh un, Hallelujah tin namin loupi kathangvah in ahi. Contestant ho jong boina imacha umlouva, chuteng le judge ho hitahen lang, chuteng le compere teni hitahen lang, chuteng le audience ho hijongle boina imacha umlouva neikoi jeh in kakipah uvin, kabol ding jouseu hi nang loupina nachan a, keiho a dinga tahsa le lhagao ani a khantouna apan theina dingin, nangin phatthei neiboh un tin, kaphat jouseu le kabonchauva nangma khut a hung kivopsah a, eihuhhing ka Pakai Jesu Christa min nahenga kahung tao ahi. Amen. Tuin sound check, sound check plus a serial number eng na kou jing u tin na. Kei kamin chu ahile Mangsenthim ahin, intermediate 2 kasim e, tua kala sah ding chu le Neisi Haokip in asah Hei O Hei Ha ti la kahin sah ding. Chilanga monitor alen jep pa hi na, themkhat down jep in ati ve. Contestant ho tua hung doh teng uva le hetsah chu ahile, namin toh junior nahi ham, senior nahi ham ti jong kichehsah sah na isei diu na. Akichai teng ahile, la nasah chai teng uva le namo che lou diu, lai nadin den ding u, judges hon comment ahin bol diu nanga diu ahi ti chu ini kihetsah u hin tin, judges hoa kona mark dopna jong um paipai ding ahin na. Hia chu isah chai teng uva le, itouna lang imo jut lou diu ahi ti chu ikihetsah nau hin tin. Mangsenkim mark chu judges hon nin seipeh thei diu vem? Ijat jat na napeh uvem? 9, 7, 7 na. Tua chu 8, abana 8, achaina. 9. Chuho chu ahi na. Tua nungah Mangsenkim in amu chu. Tua hi contestant abana hung teng le, judges one hi, neopa pat a khu 1, 2, 3, 4, 5, 6 hin tiu te na. Akicheh jona dingin. Ahile, tuin, serial number 3 dingin, ha, beng na beng kit u te le. Serial number 3 in phat kilo tahen. Kei kamin hile Hoichingthem, Primary 2, tuni kalasah ding le Neisi Haokip lasah, Lei le Van Sempa. Judges ho comment khat bolpi bol e. Mic check. Hello. Daisy. Hello, Daisy. La nahung kigin hi hah nasa am boi? Na la hah nasa am? Sang nasa am? Sang sa lou na. Ahile, nanu le napa hung am? Kanu hung. Nanu hung na, kipa umin. Kahin sei nom doh, kahin doh nom ahipoi, kahin seipeh nom chu. Tua hi first round ahi in na. Second round ihung lhun teng le, la isah phat le microphone ichoi dan hi na boi. Tahi, ikam toh kinai jep ma ichoi ding na. Khuti lou a le gamla diu a nachoi ahile, na la ho chu hilanga hi kija chen lou na. Next round nahung lut phat le, la nasah ding phat le, asan lai ho chu choi gamla jong le chun khoh lou na. Ahivanga, atamjo a chu, nakam toh hin kinai diu a nachoi ding kahin deisah e. Tuin judges hon mark, judges number 1, mark ijat nape dem? Two, three, four, five, six. Kipa ume, nache tau le. Tuin, serial number 4 ana kou pei pei ngal u te le. Kamin chu le Hoichoikim, class primary. Tuni kalamna ding chu ahile, God is for me. Looking out, it's a great big world. Where do I go? How do I fit in? Gotta keep this one thing on my mind. The maker of all the universe is on my side, and if God is for me, who can be, who can be against me? God is for me, who can be, who can be against me? He is my strength, he is my friend forever. God is for me, who can be, who can be against me? Yeah, man. God is for me. Looking out, it's a great big world. Where do I go? How do I fit in? Gotta keep this one thing on my mind. The maker of all the universe is on my side, and if God is for me, who can be, who can be against me? God is for me, who can be, who can be against me? He is my strength, he is my friend forever. God is for me, who can be, who can be against me? When I just don't understand, God is for me. When life doesn't go the way I plan, God is for me. When I just don't understand, God is for me. When life doesn't go the way I plan, God is for me. If God is for me, who can be, who can be against me? God is for me, who can be, who can be against me? He is my strength, he is my friend forever. God is for me, who can be, who can be against me? God is for me, who can be, who can be against me? Kipa ume, khut na beh piu te le. Judges ho comment bol nom a le phat nom pe kit u te. Hoichoikim, choreography, stage performance jong ahoi in, tua na lamna chu alamin ipi ham nao? God is for me. God is for me. Ahoi in, tua na lamna chu na, step ijat na lam ham, step ti chu, a style ti ding ham. Style ijat na na lam a? Na het na? Thum. Style? Thum. Thum na. Ei, kipa me. Choreography ho hi, a style, alangpi a chung kive ahi in, performance ahoi mama in kan kipapi, akit le, hiche sanga hoi jo a nahung lam ding wish kan bol e. Kipa me. Tuhin khu ngai taro, ngai taro, maupina ana nei u te o. Judges number 1. Ijat pe diu ham, 1. Judges number 2, 3, 4, 5, 6. Kipa me le. Ana si tau le. Tua hi serial number 5 ini kou diu ahin. Hiche hi comment eibolpeh diu judges number 1 ini kiginpeh intin, aman comment eibolpeh diu hintin. Tuin serial number 5 ana kou kit u te le. Ka min chu hile Lhingpi Chong ahin, ka class chu hile Primary 1 ahin. Tuni ka la sah ding chu hile Grace Lamnunem in asah Mi Nunnom Nahi Ding ti la chu kan sah ding ahi. A full a. Leiset gentheina jong nanga aum e. Jesu neiya nachan chunga nalung oi le, hinlou penlou, nom nahi ding. Kakipah e. Hello. Mic check. Hello, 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 hello. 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 Hello, Pi Tong. Hello. Hello. Pi jai banga la sah nathem ham? Judges hon jong kahet nom uvin na. Chule, mipi hon jong kahet nom u ta chu. Na, ipi jeh a tu lha na la sah chu ngaitah a na sah doh thei ham? Na, ipi jeh ahi dem? Nang gel dan a hin sei o. Na ha kijil jeh ham? Ijat vei vel na kijil am? Nga vei. Nga vei bou? Nga vei bou se dinga hi banga thema tampi tah vei kijil le chun na. Na thip cheh di chu na. Ale, question khat hin dong yo, la lang toh ki relate lou hijongle. Tun lha nung kivon dan chu hoi in na. Na kivon dan pon chu ipi pon ham? Na het na. Nam pon chu na, chu chu. Ipi pon ham? Ken jong kahet lou pi chu. Ni seipeh tang o. Nahet lou na? Kho poi na. La sah na thim mama jing in na. Pronunciation kavet ahin na ken. Khat le ni vang adih lou, khat le ni ahilou le. Na sah hoi lou um in chu chu, kei ni hung kidoh thei o, ni phat, nangin na dei phat phat le. Chu chu hin ding kipa um e. La sah na thim mong mong in, nga vei bou se kijil a hi banga na thip le. Tampi tah vei hung kijil in lang na, phat kit ding jong le, phat, chi sanga hoi jo le pha jo a na hin sah thei dingin, best wish. Kakipah e. Ding nalai o, mark ahin pe pei pei te he, judges number 1. Judges number 2. 3. 4. 5. 6. Judges. Wah, kipa me le. Ana chi tau le. Ayo, in sei ma bang uva chu, nahung din doh teng uva ahile, namin toh, senior nahi ham, junior ham na kichehsah a nasei ding u. Chujou tah le, la chu full a nasah ding ham, half nasah ding ham ti jong chu, junior hon kichehsah a nahin sei diu ahi ti chu, ikitep nau hin tin. Tuin, abana nache pai jing u hitin. Serial number 6, Limnan khut ana beng u tele. Kamin chu hile Hathoisel ahin, senior category, Chachan in asahna thu kakeng Thaomei ti kahin sah ding ahi. Na thu kakeng ding Thaomei, kalampi ding khovah ahi. Khuiju sanga lhum jo in katahsa dia damna, khum khun jui jing inge. Pakai vahchoina lasan Pakai choi a inge. Kalei hinkho abei masang se nungjui in tin Pakai lim la sange. Leiya khojin bou kahi, nei nungsun lou jen in Pakai. Hinkho jong nanga ahi, sun jong jan jong nanga, Pakai vahchoi u te. Pakai vahchoina lasan Pakai choi a inge. Kalei hinkho abei masang sen nungjui in tin Pakai lim la sange. vahchoi hen, leiset in jong vahchoi la sa. Twikhanglen thingpi in jong Pakai vahchoi la sa. Chibai buh chi u te. Pakai vahchoina la san Pakai choi a ding e. Ka lei hinkho abei masang sin nungjui in tin Pakai lim lan sang e. Pakai vahchoina la san Pakai choi a ding e. Ka lei hinkho abei masang sin nungjui in tin Pakai lim lan sang e. Akipah e. Kipah e. Comment eibolpi diuvin judges number 3. Judges number 3 in comment eibolpi diu ahi. Mic check. Hat hoisel. Kipa umin, nala sah jong anom in, angai jong ngainom umin. Tunia nala lasah hi, asem hi koi ahi dem? Keiho jong kahet nom jeh u chu, ala sem chu kaga het nom jeh u chun, ala sem chu koi ahi dem? Chutah le, ahin sadoh chu, kon ahin sadoh ham? Chachan in asah hi, asem vang kahepoi. Kipa umin. Kipa umin, tuhin mark pena. Judges number 1. Ijat pe ding ham? Kino hi u. Okay. Number 2, judges number 2. 3, 4, 5, 6. Kipa ume le. Kakipah e. Anom cheh, anom cheh jingin. Tuhin serial number 7 in ikou diu ahin na. Hiche hi comment eibolpi diuvin, judges number 4 in ikiginpi diuvin, ikihetsah uvin. Tuin, geisang louvin serial number 7 ana kou pei ngal u tele. Kamin chu ahile Dolly Chingnehoi ahin, tuni lha la kahin sah ding chu ahile Caroline in asah Deium Chungnung, ka category chu ahile junior. Tuni lha la kahin sah ding, a full a kahin sah ding. Vana sang, mol le lhang sang, tui alen, twikhanglen alen, Pakai Pathen khel ding vang umlou. Lei mihem chihna in van tham jo lhin phatah, lei chihna hi Pathen dia ngol ho. Vana sang, mol le lhang sang, tui alen, twikhanglen alen, Pakai Pathen khel ding vang umlou. Lei mihem chihna in van tham jo lhin phatah, lei chihna hi Pathen dia ngol ho. Sum le pai, nei le gou, deium hen lungsom le, eiho Pathen deium chungnung. I dei ngai lou nei pa a Pathen a i um le, lungkimna ding um himhim lou ding. Kei a dia deium chungnung Pakai, thanom nei in lang sang e o. Kei din apha e, hallelujah. Ka o nei sun in sang e, chonset te phatna la, thina lam nei piangsah tai. Ka kipah ngei e, seilan oi in, samphung leng e, amen ngei chu. Ka kipah ngei e, seilan oi in, samphung leng e, amen ngei chu. Kum le lha, ni le lha, chal thil bilai, i bilai chi Pakai Pathen ngailut kikhel lou. Ani si, lha si in, sun ni bung jan khovah, i ji di vei i kimvel a um. Kum le lha, ni le lha, chal thil bilai, i bilai chi Pakai Pathen ngailut kikhel lou. Ani si, lha si in, sun ni bung jan khovah, i ji di vei i kimvel a um. Mic check. Hello, hello. Dolly. Nasa hoi mama jingin. Ijou a chu hiche la hi koin asah hen nati ta? Caroline. Caroline. Nang hiche la sahna dinga hi veija nahung kigon am? Ver 10 val ve ta. Kaginchat e nasah hoi dan chu na. Nala sah chu ingai ahile anomin. Ipi ham, ala jong chu la nom ahipoi na. Competition a hitobang la hitia nasah doh hi kakipapi mama jingin. Ken koi thudoh nanei hi habol pong kit ahivang a kit next step ihung kai kha le na. Hiche phat le hin tua vei 10 ikigotna hile vei 10 sanga tamjo kijil hitin na. Chuteng stage chunga jong hin, la chu hah lheh jongle themkhat mai lhaisel a na. Mai lhaisel a la sah ding na. Tua chu ala hah jeh ham chu na serious thimin. Kei chu nang kahin vetna ahile chun, ipi ham, anopna chu lhom kasah chu. Na serious val jeh a chu na. Na serious val jeh a chu anopna chu lhom kasah in, ahivang nang kavet louva kamit kasina le anop dan chu nala sah chu. Jeh chun, akit phat le smiling deuvin, competition hijongle na, pang le hen ti chu kahin deisah ahin, chule thudoh khat nanei inge kating. Ipi school a nakai am? Arcadia. Class ijat nahitam? 7. 7. Ahile, nala sah hi na inkote in, hichea nahung pan dinga hi ponda tane, exam lai hung kitoh khante ti ho asei kha am? Sei kha lou. Ahin support jeng u na. Okay, ken jong kahin kipapi e, hichan chu hitante. Okay. Kipa me, tuin mark ding dan nalai u. A mark ahin pe te. Oh, nang jong nakivet pei pei te. Judges number 1. Judges number 2. Judges number 3. Judges number 4. Judges number 5. Judges number 6. Kipa me le, nache tau. Nache tau le. Ahung nom cheh cheh jingin. First ahung nam thim tan, mark ho ivet na hile. Tuin, serial number abana chal pei u hitin. Serial number 8, ana kou u te le. Kamin hi Ladaisin Ngamneikim. Class primary 2, tua la kahin sah ding chu le Hepa Insung Maicham. Yeah. O Pakai nu le pa yo. Hello, check. Judges number 2 in comment eibolpeh dingin kitem uve. Judges number 2. Serial number 8, Daisy Nemneikim. Na la sah chu nangma le nangma nahung kijil ham? Ole. Na la sah chu ale koi in asem a, koi in asah ham? Niniang Khongsai in asem. Asa teni min kahet lou. Akit phat le nasah phat le hin het ta o. Kipa me. Hello, hello. Tuin mark pehna, judges number 1. Ana veu te le. Aban number 2. Number 3, 4, 5, 6. Kipa me le, ana tou tau le. I khosung uva hi lasa them tampi ana um in tu chung hi akihedoh in. Abanin serial number, aban na chal pei jing u hitin. Serial number 9 ana kou u te le, khut ana bep piu te. Kamin chu ahile Priscilla Hatneimoi ahin. Tuni la kasah ding chu Thil Jouse Bolthei Pa ti Lamnunnem Touthang in asah chu kahin sah ding. Comment eibolpeh diuvin, judges number 5. Hello. Nungah Priscilla Hatneimoi, lasah hi nathem lheh jengin, jeh chu tua nalasah chu koi sah ham? Joyce Lamnunnem Touthang. Oh, pha e. Chule, hiche lasahna dinga hi phat hi, phat le nikho ijat tobang na napeh am? Thengtah chule rehearsal kichai ni uva pasa kakigot ta. Ahivanga tuni lhah lang pung 4:30 ti ho vel a chu track kakihol pan pan. Vel nga, vel gup kan sa kahung. Ahile kipa um e. Chule Joyce Lamnunnem Touthang ham? Mi sao kahisah. Hello. Touthang hi nalai ham? Ahijongle kipa um thou ve o. Ahoi hoi chu hihen lang hijongle, tuni lhah la ngaitah neisahpeh jal jeh uvin nang chunga jong kipa thu judge ho thakhel in kahin phong e. Pa min tuin ding nalai u. Judges hon mark ahin pe ding ahi. Judges number 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kipa me, natoupeh tau le. Akim lai in pha u ahitan na. Hijeh chun thanom tah a napang dingin kitem uvin. Tuin serial number aban a kou uhitin, serial number 10 ana kou pei ngal u tale. Serial number 10 phat kilo tahen. Kamin chu hile Chinghoi ahin, ka class chu hile Intermediate 1 ahin. Tua ka Bible chang sei ding hile Psalm number 138, chang 1 apat chang 8 chan. Khongai taru, khongai taru. Kichehsah in sei, abung a chang chu. 138, chang 1 apat chang 8 chan. Ipatsah diu tam. Pan u le. Psalm number 138, chang 1 apat chang 8 chan. Athupi: Pakai lunglhai jeh a thangvahna. Chang 1. O Pakai, kalungthim pumpin nathangvah intin, Pathen dang ho angsanga navahchoi la kasah ding ahi. Chang 2. Nahouin thinglam ngan kabohkhum in, nakitah jal le nalungset longlou jal a namin kathangvah e. Ajeh chu ijakai chunga nathu le namin nachoisang tai. Chang 3. Kataonin neihouvin, kalungthim thah nahasat jing e. Chang 4. O Pakai, leiset lengte navahchoi diu ahi. Ijeh inem itile nakamsung thu ajoh soh tauve. Chang 5. Pakai loupina nasat jeh a, achondan ho la asah diu ahi. Chang 6. Pakai alhihlheh vang mi lhacham ho akhohsah in, mi kiletsah ho vang chu agal hethoh ahibouve. Chang 7. Gimgenthei boina lah a avat le jongleng, nangin kahinkho nahoidam jingin, nalungjang melmate dounan khut nalhan, nakhut jet lamin neihuhdoh ji e. Chang 8. Pakai in kei dia ngaito ho bulhit tei ding. O Pakai, nalungset longlou tonsot in athuh jing e, nakhut soh hi sumil lou jen in. Psalm number 138, chang 1 apat chang 8 chan. Kakipah e. Khut nabehpeh u tile. Comment bol dingin, ding nalai u, comment bol dingin, judges number 4 ama comment bol dingin natem u te. Chinghoi. Hoi. Chang 4na chu khatvei hin thah sei temo. O Pakai, leiset lengte navahchoi diu ahi. Ajeh chu nakamsung thu ajoh soh tauve. Tuchun nasei la hung kicheh jep tan, ijeh a chu, ajeh chu nakamsung nati lai chu kicheh jou poi na. Chule, hiche Bible isei teng le hin, a pronunciation, athuchang lhai dan kicheh chet na. Tuchung chu comma ho phaten najangin, hyphen ho phaten najangin, ahinla, ipi ham, athu naseidoh pa hi akicheh jou poi. Akit teng le, tua sanga hoijo le phajo a, athu jong kicheh set set na, iseidoh ding hi chu ikideisah in. Chule, Akit teng jongle, hiche Bible chang in sei teng le hin, i dinna a kona hi ipi ham, discipline lang chu aha hi beh poi na. Hijongle, na mit ha, na. Na mit ha chu mun khat lei lei na vet lou ding, na. Mun khat lei lei na vet lou ding, keiho jong ni vet kom kom ding. Ahivang na nervous lou ding. Na, mit ha jong chu themkhat, mun khat lei lei na hin vet jong chu ahoi nan hijongle. Themkhat keiho nin ve leu chun na sei khel lai kan phat a chun, nang kan vet ji jo kin jong. Chuphat le chun, i ga kihetto thei diu ham ti chu ahin kipa me. Mark ana pe tin, judges number 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kipa me le, ana topi tauvin lang. Tuin serial number 10 i chai tauvin, tuin serial number 11, lemnan khut ha beng na beng kit u te le. Kei ka min chu hile Ningneihooi ahin, senior category kahin, ka la sah ding chu le Lengchang Kana hi ti lai sang. Nisang tamtah a simpa helou pa, mong a hinkho a man lai un. Chaipi diuvin, judges number 6. Comment anei nom a le ama phat napeu te. Ningneihoi. Hoi. Nala sah chu nathem mama in stage performance jong ahoi in. Ahin nala sah chu sang diu abang thim in, sang asah tho a. Asan vangin hoitah in nasa lha in, kipa um in ahi. Kijongle sanga hoijo a nasah doh ding kinem um e ti chu kahin seinom ahi e. Kipa um e. Tuin mark pehna, judges 1. Ijat pe ding ham naveu te. 2, 3, 4, 5, 6. Kipa um e, natopi tau le. Kipa e. Program, aban serial ana chal kit u hitin. Serial number 11 ichai tauvin, tuin serial number 12 ana kou pei ngal u te le. Kamin chu le Mercy Kholneiva ahin, kala sah ding chu le Kipa Tah in Nemsimhoi in asah, kei category chu le junior a full a kasah ding. Saute. Baza gile theile mutu thun. Pakai anga lam u hite, khopi le dapi tu mutin. Pakai thangvah la sa ding hung kikhom un. Choi anu te thangvah dia lom ahi. Loupi Pakai chu tonsot lengpa ahi. Chimti neilouvin i aw nei jousen vachoi u hite. Hallelujah. Amen. Namtin vaipi thu nei vaihom hon. Chitin namtin phungtin paotin jouse. Leileng ho le aneiteu Loupi le dahpi tum utin, Pakai thangvah la sa ding hung kikhom un. Phatchoi dia lom Pathen, choi a nute thangvah dia lom ahi. Loupi Pakai chu tonsot lengpa ahi. Chingti neilouvin i o nei jousen vahchoi u hite. Hallelujah. Amen. Amen. Judge langa comment eibolpeh diuvin number 3 na in eimanpeh u le phante. Kipa um tah in Mercy Hoineva, nang jong nakigotna bang lou tah in nahung sa lha in. Ale nakigotna bang tah nahin sa lha nam? Mihing khat chun inatoh ham, ilasah ham, ithusei ding ham khat chu ikigotna bang lou tah ahi phat le ithase hi, hijongle akit phat le nasah khel a hijongle pan hatah nalah a, phatecha hung kigo kit dingin kahin temin na. Tua nahin lasah chu kon asem ham? Hemin Haokip in. Asa koi ham? Nemsimhoi. Na, kipa um e. Aphat kit phat le nasah khel a hijongle nakithah pat kit na, najui hoi a, chu phat le na o chu hoimo ahipon. Tua chu nasah khel khatvei nivei nahin sah khel a chu natha hung se in, hichea pat a chu na o jong chu hung thase ahin na. Akit phat le phatecha pang dingin ihin kitem uvin. Judge lang hoa kon a mark number 1, 2, 3, 4, 5, 6. 13 ana kou tau hite. Min chu ahile Neingaichong ahin, junior category kahin, tuni lha phat a kala sah ding chule Khopi Minthang Thengnun asah. Number 3, judges langa kona, tuin ei comment peh u le phante. Serial number 13, Neingaichong na. Na la sah chu angai mama jing e. Kipa e. Tunin ha nahin sahdoh na dinga hi vel ijat tabang nahung kijil am? Vel thum mong lhinglou maithei. Vel thum kijil ding chun nahung thim na e le? Kahet sasa hi. Oh. Na la sah chu angai in. Na o ho jong chu akichih set set in na. Ahivangin akit teng le la nahin sah phat le microphone chu na kam toh na subeh le chun. Sunai le chun. Kipa e. Hichan chu hitante. Point langa number 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kakipah e. Abana dingin serial number 14 ana kou tau hite. Kamin ahile Lhingmeining Haokip, tuni lha kahin sah ding hi Mary Vaiphei in asah, Gamtip Lamjon in ti la kahin sah ding ahi. Gamtip lamjon in lunghat tapang e, nitin kache. Hinla O Pakai, suboi ding atam e, kache thim poi. Satan in nitin eilem, nangma nungsun dingin, hinla lhasam pet in jong kajui ngam poi. Pakai nangin neitou jingin, nang a kahi e. Tonsot ading kathipna chihna jouse, Pakai nang ding ahi. Hiche kathupi pen nang vahchoi hi. Gamtip lamjon in hatah tapang e, nitin kache. Hinla O Pakai, suboi ding atam e, kache thim poi. Satan in nitin eilem, nangma nungsun dingin, hinla lhasam pet in jong kajui ngam poi. Pakai nangin neitou dingin, nang a kahi e. Tonsot ading kathipna chihna jouse, Pakai nang ding Judge langa comment eibolpeh diu, three in comment eihin bolpeh u le phante. Kipa umin, nunga Lhingnei Ning, Ningpi. Na lasah chu anomin, chutah le nasah dan jong ahoi jin. Tunia kan question ding hile, gamthip gam ati hi hoilai atina hidem? Pathen lenggam, chule vangam tina. Chu, a last na, ka le pat kit chu. Gamthip gam. Ahung last na, a chorus hi veini nasa na. A veini a chun last na an le pat kit na chu, nanga kahi ti chu na. Hichu, nanga kahi ti chu koiya ahina thu asei ham? Eima hi Pathen a ahi tina ahi. Ne, kipa um e. Kipa um. Ahile, ken jong khat kahin doh nom in. A chorus second na a, nanga kahi tina. Hiche pa chu anoi langa, Pakai, Pakai nang ding, nang ding ahi, ahi ham, ahilou a le, Pakai nang ding kahi, hi ham? Pakai. Pakai nang ding kahi, ti ham, ahilou le, Pakai nang ding ahi, ati ham? Ahi. Ahi. Ahi tina. Apha lheh in, chule, tua, ule, phatechan hin jiuvin lang, chule hiche lai ho tobang ho hin nasuh dih diuvin jong, ikideisah kit uve o. Okay, pe. Judge lang hoa kona mark number 1, 2, 3, 4, 5, 6. Abana dingin serial number 15 ana kou tau hite. Kamin Lunlalmon, tuni la ka Bible chang sim ding Psalm number 138, chang 1 na pat chang 8 chan, athupi. Phatam. Nan sei kum ta le. Psalm number 138, chang 1 na pat chang 8 chan, athupi, Pakai lunglhai jeh a thangvahna David la bol, chang 1. O Pakai, kalungthim pumpin nathangvah inting, pathen dang ho angsunga navahchoi la kasa ding ahi. Chang 2. Nahouin theng lam ngan kabohkhum in, Nakitah jal le nalungset longlou jal in namin kathangvah e, ajeh chu ijakai chunga nathu le namin nachoisang tai. Chang 3. Katao nin neina houvin, kalungthim tha nahatsah jinge. Chang 4. O Pakai, leiset lengten navahchoi diu ahi, ajeh chu nakamsung thu ajasuh tauve. Chang 5. Pakai loupina nasat jeh a, achondan hon la asah diu ahi. Chang 6. Pakai alhet lheh vangin milhachom akhohsah in, mi kiletsah vang agalhet tho ahi. Chang 7. Gimgenthei boina lah a vahle jongleng, nangin kahinkho nahoidoh jingin, nalungsan kamelmate lhouna nakhut nalhang in, nakhut jit lama neihuhdoh jinge. Chang 8. Pakai in kei dia ngaito bulhit tei ding. O Pakai, nalungset longlou tonsan in thoh jinge, nakhut soh hi sumil lou jengin. Pathen phattheiboh peh tauhen. Comment eibolpeh diu, 4 in ei comment peh u le phante. Check, check. Non. Nakino lheh jengin. Bible hi isei tengle kiha nolou ding a. Ijouva Chinghoi in asei banga chu nomtah a sei ding ahin, tuni chun nagilkel am? Ha? Nagilkel am? Kel lou. Kei chun nagilkel a in lhun phat le bu neh ding nei nga lal jeh a nakino kaisah in. Psalm number 138 hi koi la bol ahi ati ta? David. David, kipa, amen. Chule akit tengle, nan sei tengle, full stop ho, na. Full stop, comma, hyphen ti ho hi khatcha najang tapon tu chung hi. Nalhai suh jel jengin. Hijeh chun akit tengle, hoisel in, ina na. Nasanga len ho khat penpen, nanu ham, napa ham, na u te, koi ham khat koma che in nang na. Hiche laiya comma ho hi ipi ti kiman ham, aban le full stop ahi phat le ipi ti kiman ham ti ho hi hung kijil ta o Mon. Kakipah e. Judge langa kona mark ana ding nalai o Mon. Judge number 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kipa um e le. Serial number 16 ana kou tau hite. Kamin chu ahile Ningneihat ahin, senior category, tuni lha pat a kala sah ding chu ahile Pakai nagam nom kangai e tin, nei jouse nasah. Afull a kahin sah ding. Hoilai cheng chi jongle, lei thah sim kit in. Sun le van jong Pakai a vot choi thei le, kei dinga ken Pakai vahchoi thei lou va, hinkho nop lai hoi ba hitam. Pakai na gam nom a, nei kilesah kit nom. Leiset nopna ka mangchai tai, ngaidam ka chan lou ding hitai. Pakhang hoilai cheng chi jongle, nei ngaidam in o Pakai. Sun le van jong Pakai a vahchoi thei le, kei dinga ken Pakai vahchoi thei lou va, hinkho nop lai hoi ba hitam. Pakai na gam nom a, nei kilesah kit nom. Pakai na gam nom a, nei kilesah kit nom. Just langa comment ei bolpeh diu, five in comment ei hin bolpeh u le phante. Tile, Ningneihat, nang na o ngai lheh in, chule tun lha na la sah chu i ngai a le ngainom um lheh in. Hiche la hi koi na sem ham? Jangmang Mate. Chule koi na sah ham? Nejoice Khongsai. Apha lheh e. Chule tua first na pen abul pen chu na, Pakai na gam nom ka ngai e ham ahilou le ka ngai ji ham? Ka ngai e. Ka ngai e ti na. Okay. Enjo a nan pat a chu ka ngai a kai le themkhat chu ka confuse in na. Ahoi hijongle, akhohna chu um deh pon. Hijeh chun akit na sah teng le, chule a o cheng pa hi themkhat clear diuvin nahin manchah dingin jong kahin tem kit in o. Hijeh chun tun lha phat a kasei nom chu hichan chu hitante, kakipah e. Mark number 1, 2, 3, 4, 5, 6. Abana dingin serial number 17 aphat mun lo dingin ikou tauve. Kamin chu le Andy ahin, kala sah ding le Neisi Singson in asah Nei Lhakang in kan chu chu kan sah ding, ka category chu le junior. Pakai nang toh Performance na eibolpeh diu. 6 na in ei comment peh u le phante. Andy. Na lasah chu angai mama in, mipin jong ngainom ding katahsan in. Vel ijat ahilou le phat ijat chan a practice nahin bol am? Practice nahin ha bol tho am? Kipa min, practice hatah a nahin bol ding kaginchan, ajeh chu na lasah angai mama jingin, akit teng jongle hiche sanga hoijo a nahin sahdoh ding jong kaginchan ahi. Tuni la na performance, stage performance jong ahoi in, kahin kipapi e. Chu kahin phon nom ahi e. Judge lang hoa kona mark number 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kakipah e. Abana dingin serial number 19 ana kou tau hite. Hello, hello, check, check. Kamin chu ahile Lamthang Thangcha kahin. Tun lha phatna kahin lasah ding chu ahile Khangdong Melhoi, asa Seiminthang Khongsai. Hello, hello, check. Khangdong melhoi sana khang manlu, i ding tua lou bang chur jing nahi. Hin gel ti mo, khamtheina songkul a, ai him na ba jing hi, na simpa alung oi na dem. Dong bang bek na khang hoi lai ni. Nangma bou hing ding na hinkho hi. Lei nopsahna, Pakai douna lampia hinkho na man jing ham. Na simpa Pathen kisih khante. Hilei hinkho abei teng chule, nitin chung thu kitan kei ding. Kingaitun o khangdong, chuni teng kisih jong geisang ding, hin jonin Pakai in na kou ve. Samson bangin na khang hoi lai ni. Nangma deilam nopchon an mang hih in. Sihna dalhan Pathen in jonin Pakai in na kou ve. Na bukim chu na chan ding. Hilei hinkho abei teng chule, nitin chung thu kitan kei ding. Kingaitun o khangdong, chuni teng kisih jong geisang ding, hin jonin Pakai in na kou ve. Na lei hinkho hung bei tei ding. tem o. Avai keiman hin sun loi in. Hilei hinkho abei teng chule, mitin chung thu kitan tei ding. Kingaitun o khangdong, chuni teng kisih jong geisang ding, hin jon in Pakai in nakou ve. Kakipah. Judges langa kona comment neibolpeh diu number 1. Hello, mister. Hi. Thim na kisa a? Ka kigotna bangin vang ka sadoh poi. Na kigotna banga na sadoh le, na kigot dan chu chomcha khat nin seipeh vo. Ijat vei ka kigongin, hiti phat le ka kigongin, phat ija ka sumangin ti ho na. Ajeh chu ka kigot sangin, ipi na kati tete. Ka kigotna bangin ka sadoh poi. Ka sadoh poi na. Chuchu ijeh chu na kigot dan chu ka het nom uve. Mark number 1. Mark. Dang nalai a. Jani, khatvei ni a kona chu, nilhah seh le ka hung kitil ahin. Ahijeh chun ka them jou poi. Phat ichan na nei uvam kijilna ding phat na. Nilhah pung 7 a kona pung Hilou, hilou, hilou. Chi last round a kona tu round chan hi ichan phat in nei uvam. Lha khat. Hichu hin na, phat kit lang le, chu sanga hoi jo a nan sah theina dingin na, suggestion neocha khat hin peng kating. Akhatna chu ipi ham tile, hinge, a la dungjuia na kiho dan ahoi in na, lunglut tah a na hin sah dan chu vet nom aum in na. Chuchu lung na chim um nai. Ahin track timing na. Mun khat a ka kiche a, ka la la le kibang pa pa ji tabang in na. Na che jang kei chun hoi diu in a track chu phatea na hung kijil ding. Chujongle, oho dan jong hung kijil in lang na. Hin jon in, na, hin jon in, hin jon in, Pakai in na kou ve. Na ti le kichai pei pei chu na. Hiche pa chu neo khat hung kijil pen. Chuchu ka hin tepna e. Thangcha. Hoi o. Nang toh kihou dia dei lhen hi jong lang phat kan lah de na. Ei ni. Ka kipah e. Na la sah hi competition a la sah a na kigel am? Ahilou le Pathen vahchoi la sah a na kigel am? Pathen vahchoi la sah a ka kigel e. Tah tah. Ei. Ahile mark na pe hih leng ipi na gel dem? Kho ka sah poi. Tah tah. Ei. Okay. Ahile, tuni lha a nahung kivan dan hi ka vet le. Slipper jong agen chu atan na bang e. Mi a, abai va kan bol ei ni lai. Mi a vai na lai a kiang chu bit nan vai di chu la Thangcha. Thangcha ka sei nom chu na. Nang hi Lajangphai khanglai te thusim semdoh khat na hi in. Na semdoh na na he nam? History khat na boldoh chu Lajangphai khanglai lah a dia. Na he nam? Ha? Ka he poi. Na he lou? Hei. Avei thumna Gospel Youth Talent Search a nang lei lei pasal na he. Lajangphai record na kijih lut dei ta na. Hijeh a chu akit teng le coat jong nan kivon ding. Necktie jong nan o ding. Kiang chu jong na formal. Hoisel a smart tah a nahung ding. Hichu pasal jouse represent nei jeh a chu tuni lha a ho tabang a hi nahung mei mei lou ding na. Smart tah a pasal jouse thakhel a hung ding nei jeh a chu Ahithei chan a coat nan ah ding, kengchot jong hoijel a polish nan bol ding, nilhum kei nisa nan pho ding, val ding a, na. Hicha nahung ding chu kan deisah jeh a kan houpi nahi, kakipah e. Kakipah e kei. Ahile, khunga ti din lang ken jong seinom khat kanei jin. Nge hin sei. Judge lang ho chu hanui da leu chun phante. Gollhang Lamthang. Ayo. Ajeh chu ipi ham tile Lamthang nahin tia chu kajolpa kana gel. Ahin Thangcha nahin ti kit dan ahile chun achom thim tan na. Ahoi hijongle tuni lha a nala sah chu hitabang youth talent search a dinga nahung a, hitabang performance nahung bol chu, nakipatepna pa chu themkhat vat kasa hiuvin na. Ahinla, enjo a judge pa Seithang in asei ma banga chu, akit teng le, coat suit a nahung kiven ding, tie nahin ki-o ding, nahung ding. Iham tia, tu chunga hi na fail kha ahile, Neopu le Seithang koma hi nakiphin ding ahi. Oh. Chujongle akit nahung teng le, Gollhang Thangcha nati talou ding, Gollhang Lamthang nati ding ahi na. Ajeh chu ipi ham tile nang seh seh ken la jangphai a jol a kanei nahi na. Hiti jeh a chun nalung neo lou ding, akit teng le hoi diuva nahung kigot ding chu chomcha kahin sei hinte. Kakipah e. Kei jong kakipah e. Mark number 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kakipah e. Abana dingin serial number 20 aphat nung dingin ikou tauve. Hello. Kei kamin ahile Mangsenkim ahin. Tua kan bol ding hi lam kan bol ding. Ka lamna ding hile phattheina chan ho ti lai. Junior category. 23. e, na lam them e, na ding ta tin lang na, Mangsemkim. Tua la sa chu them i sa uvam. Tua ei command pe diu vin, judge number 3 in ei command pe u le phante. Hello. Tua chu kan hil nom khat aum in, chu phat le kan pachat na nom jong aum in, chuta le abana hung kit ding a hung kan tilkhou nom in, amasapen a kan sei ding chu hile. Nang, na ga suhkhel ham, itiham khat phat le khun nang nui jin, smiling. Ahile, chuchu ka ga hil na nom hin, anina chu, na lam chu, na lung chu alut in ahivang themcha khat hi na, ahina bang tah chun, aleng lha jou pon, na kikotna bang tah chun, hung leng lha jou pon, chuchu akit phat le, na hung jao kha ahile, freestyle hin na, na um tah hin, thanop mel chu, na thanop mel ahi vang chun, thanop tah tah lou, hung doh jou lou ahi a. Athumna dinga chun, na hung kigot kit phat le, hoitan na, hung kijil phan lang, chu phat le la hung chu achuh dungjuia na hung chau tah na mun nan man ding kan ti ami chun chu tan ti. Khat ka doh nom in na, hijeh chun na min ipi ham khatvei hin seipeh tiro. Mangsenkim. Mangsenkim. Hilai a lekha kikoi hi themkhat aboi jep ani hi di dan hin na. Mangsemkim nati. Mangsenkim. Hilanga themkhat nung suhtup peh leu chun phante. Chule adanga jong item danga jong performance nabol am? La sahna ti umlou lai, umlou pi na. Oh. Um am? La jong sahna. La jong nasah na. Oh. Chule choreography jong chu na. Apha e. Chule tua nang nalam chu themkhat nan dong ta din leng. Hoiya koi ho natho ham? Ahilouleh nangman na compose a hitia chu natho jeng ham? Hoiya kona nahin lahdoh ham, chule eimi a hitabang choreography chu themkhat ahung sohthah diu hi nalai in ahile na, hijeh chu hoiya kona nahin khat ham, ti pa chu themkhat neocha hin sei temu. Che alam bang chu VBS lai a pat a kana la. Okay. Apha e, VBS a kona nani khat intin. Sunday school oja hi akihi lou jeh a chu kana hetthem behseh lou in na. Ajeh chu ipi ham tile nalam dan chu hoitah a kavet a kahile masanga, band khat, Light Messenger kiti band khat choreography tho dan toh hung kilou kasan. Insung lunghal jong ka, vanglah jong kasan. Ahoi chu henlang hijongle, thanom tah a natho dan chu hoi kasah lheh jengin, akit teng jongle hoi diuva natho kit dingin jong kahin tem kit e. Keima seinom chan chu tante, kipah e. Kipah e. Judge lang hoa kona mark number 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kipah e. Mangsenkim a te khut ha beng na beng u tele. Mipite ho kikhenna ana kisem nai pou hitin. Na lalgam tauva mo? Mipi ho koima um talou pi hola. Kati. Tua um cheng cheng be chon na to ha mam vo na. Kichai bei dei tai. Kipa min, i hung chal uvin tuin, serial number aban na kou hitin, Serial number 21 ana kou pei u tele. Kamin hile Lamneichong ahin, tua kala sah ding le Neisi in, Neisi Haokip in asah, Achejing Kahinkho, chula chun sang. Kipa me, khut na beh piu tele. Comment ei bolpi diuvin, judges number 6, U Ngam in bolpi le kipa minte. Kipa umin, Lamneichong. Nala sah chu ngai in, sao jep sa nalai le chun ngainom mama ding ahin, ipi jongle nahung kigotna banga nasah chu hintin. Tuni lha nala sah chu angai in, stage performance jong ahoi in, akit teng jongle chu sanga hoi jo nan boldoh ding jong ginchat ahi. Hithei ahile, akit teng le la sah chu hoi sao diu in lang, hile chun dei um inte, ti jong chu kan sei be nom ahi, chan chu hitante, kipah e. Achaina hi jap nailou na. Serial number 22 ana kou pei ngal u tele. Serial number 22. Kei kamin chu hile. Dingden nalai u, comment ei bolpi diuvin, judges number 1, Golhang Neopu in eipeh le kipa minte. Hello, hello, hello. Serial number 22, Evelyn Lamneivah. Na, amasa penpen a kahin mudoh masat chu laiya nahung phei a kona chu, nasangkhol a kijih chu ahin na. Khatvei hin sei ta diu. Na lamna la chu ipi ham? Nothing impossible. Nothing is impossible na. Ti chu na lamna toh nasangkhol chu ahung kituh jep pon na. Ti chu avet nal pon, ti chu akhatna hintin. Chula hi ijat vei na kijil am? Vei khat lhinglou. Vei khat lhinglou na. Ajeh chu nahung lam a chu step lam hi jat jat um in na, classical um in, jazz ho um in, adang dang um in na, rock a jong um in, hip hop dance ti ho um in na, bonchakei in um in na. Ipi ham, tuni lha a nahung lamna la chu stage hiti chu ong ahin na. Stage mun neocha khat bou nalu in na. Chuchu akit jongle stage limpi tah nanga dinga limpi tah ki-onsah ahin na. Chu abonchakei a nalu got din na lam jongle nahung lam pehna chu abana din nakigel thuthu jing na. Hichepa chu akimu thei in na. Chujongle nalam pehna jong ipi ham na move forward dan a judges ho jong impression naga bol thei na. Judges ho ham le crowd ho vel a mi ahung ho jong impress naga bol thei na. Nalam a kona ham ahilouleh Chujongle na facial expression na. Hiche ho chu kasei nom in chujongle phat kit ding le chesanga hoi jo a na lam, chesanga hoi jo a na hung lam dingin kahin deisah e. Mark vetlhahna nanei utin. Judges number 1 pa maman kipe le phante. One, two, three, four, five, six. Kipa me le, kholna be piute. Abana nache pei pei jing utin. Serial number 23 ana kou pei pei utale. Min chu ahile Elena Hoideilhan, junior category, tunia la kahin sah ding chu ahile Grace Lamnunnem in asah, Mi Nunnom Nahi Ding. A full a kahin sah ding. Jotpin vatpin ahang lele e, pahchoi in hangtin ajing e. Alhang gam a situi thing along, lhacho te dia dangnouna ahi. Sit nei a hinkho nung kisem in ahin dan in. Kipana hinkho nanga aum e, lhaset gentheina jong nanga aum e. Jesu neiya nachan chunga nalung oi le, nunnom pin lou, mi nunnom nahi ding. Iphattheina isim jina, isopi pha golpha isim ding. Ikal jona thupha seiyute, igentheina isim laisiuva. Vang le hang gong le ding, thilpha bol mamo taute. Kipana hinkho nanga aum e, lhaset gentheina jong nanga aum e. Jesu neiya nachan chunga nalung oi le, nunnom pin lou, mi nunnom nahi ding. Na umna chu mun nom pen suh in, na thilbol chu thanop pi pen in, ihou Pathen kisonpi pen in, mi ngaidam in na jo kalval in, phattheina gotwi bang singsang bou na chan thei ding. Kipana hinkho nanga aum e, lhaset gentheina jong nanga aum e. Jesu neiya nachan chunga nalung oi le, nunnom pin lou, mi nunnom nahi ding. Kholna be peh tele. Judges ho lah a koi tabang comment bol nom ma le ana hong ute, judges ho lah a khat penpen in. Um Talou ham? Elena Hoideilhan, na la sah chu angai lheh jengin, chule them jong na them lheh in. Hiche la na sah na dinga hi, phat iti chan na ki practice ji am? Kati chu na ki practice na chu sot ta am? Na kijil ji na chu? Nikho ijat tabang lut nam? Hello. Kahepoi. Aumdan chu hiche la phatecha la track puma phatecha la nahin sah theina dinga hi na. Iti a pat a nahung kithem chu pan hitam, sot thim tam? Sot thim be lou lai na, apha e. Chule aban hitabanga la sah nahung kigon kit phat teng le na. Hoi diuva nahung kithem chu a, chujongle ala cheng toh, chujongle tuni nilhah na la sah jong ngai a ngai mai jing. Hijongle na, ahina banga akai dan pa chu leng thim na. Ajeh chu ipi ham ti ahile, tua hi ipi ham tile, hitabang talent search a solo competition a na pan phat uva chu, na sah ho jouse chu expert tah a na sah diu o. Chapang cha hijong leu chun, cassette sem ho banga khu na kiho thei u le na kiho diu, angaina thei chan a na sah diu o. Ajeh chu koimacha in, hichea chu nang na hiti bol e tia koiman seilou dia. Hitia chu, ahithei ahile akit na hung sah teng le, hi sanga chu, hoi diuva akai dan jong phatecha la na hung kithem chu a, chujongle, kai leng ti ho na bol louna dia, phatecha la na hung kigon a na hung di o. Ahile o, chan chu tante kasei nom. Kipa me. Tuin points ana ve lhau tin, judges 1 a konin ijat ham gel te. 2, 3, 4, 5, 6. Kipa me le khut ana beng piu te. Mipi ho jong i touchim mama tauvin, tuin, tuni lha, i kimanchah nau achaina momo ding serial number 1 ana kou te. Kamin chu hile Lamthinei ahin. Ka category chu senior. Tun lha ka la sah di chu Leiset Pumpi Nemsemhoi in asah. Jingkah seh a, jingthou thei a, nei koi jal in ka kipah e, seichem ponge, na phatna ho, seichem ponge. Kipa me, khut na beh piu te. Judges ho langa koi tabang a comment nom ma le ana hong kit u te. Hello, Lamthinnei. Hoi. VBS icon toh tuchung GYTC a kikhehna ipi um nasa am? Hoiche nanga dinga nagichat jo am? Tuchunga hi. Tuchunga. Ipi bola tuchunga nagichat nam? Ajeh bei a nagichat nam? Isanga len tam. Le, na la sah chu anom in. Ahivangin na careless in. Na nop ma? Nang hi la sah hi na aw hi ahoi in. La na sah phat le na careless in. Ipi ham, khohsahna nei be lou tabang in la na sah in, ahi, la chu i phatea kijil ding, hoisel a sah ding ahi in na. Hijeh chun kit next stage i hung lut teng u le, hoisel a nahung kigot ding, ipi ham, kisuhboi theina ho jouse hi peldoh a, phatecha sah lhahna ding ahi. Hagot a nahung kigot ding kahin deisah in na. Chuchu, akit teng le, tunia sanga hoijo le phajo nahin bol ding kadeisah jeh a kahin sei ahi. Kakipah e. Hello. Hi. Hello. Hello. Leiset pumpin. Abana chu ipi ham? Vahchoi chih hen. Oh, vahchoi chih hen chu na. Vahchoi chih hen nati ji chu ahung kan phat le, oh. Hichu hin tin la na kijil phat le kadeisah chu ipi ham iti le, adang dang chu, adang hon ahin sei tan na. Kei pronunciation kavet le hin. Na pronunciation abonin na la contestant ho jouse a dinga jong ahin na chu. Na la khu abonin aumdan chu anunga Evangelical Youth Department Lajangphai Open Age Category abonin khat khat in sei masa in lang na. Nasei jou phat le chun hiche chu athuchang ho chu nakimel chih ding. Chu dungjuia chu la nasah ding na. Athuchang chu adih lou nakihet theina dinga chu na. Ajeh chu isah sah phat le hin chang khat chang ni bou chu kifocus thei lou chu na. Ila chu abona kisa ji ahin na. Hiche jeh a chu khat adih lou jongle kikat ajing na. Abula kona achaichan kive hin. Asan jong, anem jong, abon chikei a hung kive soh kei ahi jeh a chu na. Chuchu, kahin hetsah le, akit le chusang a hoijo a nahin sah thei dingin kahin tepna nom e. Kakipah e. Adang um talou na. Ahile points ana veu tin, judges 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kipa um e le khut ana beng ute. Tuni contestant 23 inei ho chu hichan chun akichai tan. Tua hi result phonna inei diu ahin, result akisuhtup kah hi mipi ho ana tou untin, judges langa konin phat mang nom ho phat chomcha ana peute. Kipa umin. Ahin akivat khat chu ipi ham itile preparation akivat in na. Hoi diu a hung kiprepare ho chu hoi diu a sahdoh jing ahin na. Nasah a laiya nahung dindoh a nahin sah a kona chu ama hin chijat vei asa in, chijat vei akijil e ti chu, ichan gei ham khat na nakijudge thei tai o. Ti chu abul patna hin tin ti chu, ti jongle, nangho a dinga improvement dingin hin sei leng. Music hi la angui ho chu ol gin um a, aha gin ho chu, achuh ho chu ha gin um chu na, a track khu na. Ahivanga chilanga operator pa in kituh chan a koi khu akhel lele talou chu. Chuchun ihet diu intin, chuche a chu microphone itu dan pau hi. Abangin nakoi nai behseh jeh uva ti khat um ji na. Ahilou jongle, asanga nahin sah phat jongleu, microphone khatvei natu uva, hitia natu pau hi nasah sah jing diu. Achai chan a hitia hi natu na diu. Rules umlou chu. Leiset pumpin, tile, vahchoi, Vahchoi cheh hen. Na, hiche pa hi na, ahung sang ham, ahung nem ham, ti ho dungjuia chu na kikoi nai thei na. Chuchu, microphone tu dan improvement na nei na diuva kahin sei hetsah ahin na. Chujongle, khat kasei nom khat chu, tuni lha in ahin sei tan. Tuni lha a hi rules ahilouleh mark thupi tah a kahin vet nai, kahin vet u na chu, fair tah a kahin vet nau chu hijongle, nahet diu khat chu, mark hung kivet dan chu neokhat hin sei leng, mark khat in, judge khat in comment ahin bol a, adang dang ahin sei chu na le, abang in pronunciation ahin sei chu na, pronunciation velou pa in jong, track timing venu in jong, na o ho dan ho asei thei chu na. Hijongle, kahin tun ho chu, keiho in keiho part chet chet kakivet u hi chu a. Chuchu nahon nahet them diuva kahin deisah kit in tin. Chujongle, phat kit teng le, tuni lha a hi, tuni a hung jao thei lou, ipi ti ding, Jessica puma mi nga, mi gup, ama puma mi gup hung kikat lha ding na. Chuchu hung hin tin, chujongle kivon dan na. Akit le judge hon jong ahet diuva kadeisah. Chujongle keiho kikah a jong kakihouto u jong hin ahin na. Na kivon dan u na, ijakai jong kahin vet diu na. Het tu to na. Pasal bang chu kameez smart thet na ahilouleh formal pant ham kengkoh ipi itobang kibu ham na. Ahilouleh asam chu samthao ahin kinu lou ham, numei ho jong na, ahin kipotup lou ham, ipi ti ham ti ho jong abonchakei a hung kive diu a. Hichu hin tin, chujongle passport chu nangho a ding ahi a. Kikai bon kikai talou ding, ipi passport submit ngai ham ti umlou ding na. Ajao jousen nabonchakei uva passport na submit diu, chujongle form manpi nailou hon jong nahin pe diu a. Chuchu kahin hetsah kit in tin. Chujongle next round kimelchih uvin lang, next round hi October date 7 o. October date 7. August, September, October date 7. Friday nilhah na. October date 7 Friday nilhah ahi diu. Chuchu hiti hi a, October ahile tulha sung September sunga na la note u, na track u ijakai. Tun la chu la note khat khat bou um chon na le. Akit le nan ma submit diu ken ka type ding. Chuchu kabonchakei uva dinga kachan ding uva ka print doh diu a. Chujeh a chu tuni ho banga chu apet pet na track ho vel hung kibuipi na. Phone chom chom a nahin choi u chu phone kibang lou chu. Phone kibang lou jeh a chu chulai a ki adjust tabang a hung ging talou di chu. Ahi chuchu ahi jeh a chun nabonchakei uva track kei koma na submit diu na. Nahung uva nahung submit diu ham ahilouleh ka number nakilah u ham ahilouleh group ma jong nahin send uva na. Amathei pen a nahin bol diu a. Chuchu kahetsah hin tin, chujongle group ma ima jouse hung kihetsah ding hin, ahithei chan a group jong ivet jiji diu na. Inkote phone ahi jongle, inkote phone a jong vet jiji ding na. Ipi ipi thu hung kipost ham na. Ti ho vel. Na track u chule na la note u. Amathei pen a, kasei got chu chi hi a. Pathen kingai uvin lang. Na la pi diu na. Na la pi diu hi a solfa note toh ijakai abonchakei a ready plus a track jong ready ta a. Tua hi khum ding, chujongle aki ready man le next phat le, next round phat le, la pi toh la khat na sah diu na. Result iphon masang uvin, Music Secretary pun asei ban, ama sei chu alhing poi tina hilouvin. La note hi in submit diu hi na, last date hi date 3 October. Chi masanga hi submit ding u, chi jouva in submit ho chu ki accept lou dei tai na, a mark kikat dei tai tina ahi jing in na. Hia chu, October date 3 masang nge a hi i ki submit cheh diuvin, i kihetsah uvin. Chule Bible sim ding hon, i sim diu hi ahile, Psalm number 119 na, 119. Chua pat a chu 1, 2, 3, ahet chan chan asim ding hi jing na. Chuchu, board langa kona hetsah hin tin, Bible sim ding hon na kimel cheh uvin tin, Psalm number 119 na, chua pat a chu ahet chan chan asim ding ahi o. Chuchu hin tin, lapi hi, ini nga lal jing diu tahsan um in, tulai tah hi track semna process chi lai tah hin, chuchu ahung kisem doh teng ahile group ma hung kithot ding ahi ti chu i kihetsah u hin tin. Tuin contestant jouse lungset tah in chilanga hin hung dindoh pi diuvin i kitem uvin a, abona in langa na chi chi jo vang si jing e. Tuin contestant ho jouse lungset tah in chilanga hung ding vo, chilanga hi result ni phon lha diu ahitai. Lucky person ho hung ding vo na, ajo khat le na le chi uvin nate. Na bonchauvin lim khat veng kila uvin lang. I kitepna nom u chu, atunia avangpha ho sese akai lou ho chu kipaman kibolpi ding ahi ti chu ni he uvin lang na. Akit teng jongle ni hung lhatpi uvin tia hung kitem u hin tin. Chita bole kipa umin, amaho jouse ding khut khat vei ana bengpi kit ute. Tuin pung 9 a hung lha ding ahitan. Kikhenna i kisem masang uvin, compere kahin bolna sung hona, mihem hina seikhel, bolhinglel, tohkhel lam le Pathen minin kingaidam ute ti chu kahung taona hun hihen lang. Tuin phat jouseu khumkhana dingin Pa Thangam in kikhen taona ihung neipi diuvin ama kahin kouve. Changphai EYD tohgonna noiya athum vei channa Youth Talent Search te ho, tuni lha a jong phat te ho mangthei a eikoi uva, phat te ho pat a pat a boina umlouva Pathen in ma eipui jiuvin, Pathen henga kipa thu seina le kikhenna taona nei ute. Tao ute. Ngailutna le hepina dimset hingjing le hatchungnung ka Pathen u, tuni lha nachate hon, phat te ho, nangma vahchoina la, ahiloule choreography, ahiloule nathute ho, seiphongna te ho, phat te ho a mangkom theina lai dinga, khosung vengsung boina umlouva, ka phat te ho apat a pat a jo chan geiya ma neipui tah jiuvin, kakipah uvin, namin loupi kathangvah uvin ahi. Tuni lha a GYTS, Gospel Youth Talent Search a pang cha le naote ho jouse athah a phattheiboh a, aseidoh, asahdoh te, athodoh te ho a kona hi chidihna le nangma loupi kiphondohna hinkho aman jing theina diuvin, kabol katoh jouseuva nangma loupina hung chang dingin kahung taovin ahi. Mihing hina dola seikhel bolkhel, ahiloule lungnatna thei, ahiloule Pakai lhahsamna thei hilouva, Pakai nangman tuni lha a apang jouse henlang, aphat kit na pan hinla di ho henlang, ijakai hijongle, committee ho ahin, judges ho ahin, participant ho, contestant ho jouse tidam ludamna neipeuva, kahoubung u hin, khosung u hin athahbeh a, Lhagao Theng umpina le kithopina puihoina ngeh in, eihuhhingpu ka Pakai Jesu namina kahung tao ahi. Amen.